Tamo khaina bagwi phaikha nwng oro? Ang oro kaisa Tripura ni rape case twi phaimani. Tabuk to kuno office time ya, nwng time da naikha, tabuk koita baji tong? Oro ang kuno time ni bagwi bo phaiya, kuno kam ni bagwi bo phaiya, ang sudu rape case ni bagwi simi se swngna phaio. Swngdi akon, tam swngna muchung? Nong no tamo sajinai, Tripura o je aswk bwrwi rok rape khaijak tongo, amtwi khaijak tongo, norok oboni bagwi no kuno phano samung sa phano khai manglak de, obono bwthakna bagwi? Chwngbo je mansak khaino tongo tabuk sak jora, khaino thangna bagwi ta wanadi. Hambai, amoni bagwi nono belai kheno. Hinkhe sadi nwng jeta rape khainai chwla rokno nwng tam khaina muchung, nini bwkhao tam wansuk tong, nwng tam rok khaina bagwi wansuk tong sadi. Police ni yago phaikhe ba tei tamo khai manai, bunai tei jail o donai, aswkno ta aswk bade butharwi tongmaya bwle. Ani mote khe borokno waisano butharwi waisano bosta bisingo dawi khitar hokai si paio. Amoni bagwi hinkhe norok police ni yago phai wngya, norok nije se police no saya swkang norok amtwi kam ma khlainai. Sanai borok kuno sima se kwrwi, sabo sabo bo police no sai di kuno wansugwi se maya wng tong.